Daweg rahina Redité Paing Gumbreg, pangemong Pura Sad Kahyangan Ulun Danu Batur, Kintamani, Bangli, ngamargiang bakti pepranian sajeroning karya agung Danu Kertih, Tawur Agung Labuh Gento, Meras Danu lan Gunung ring Pura Segara Ulun Danu Batur. Bakti pepranian nyihnayang pamuput pamargin karya Danu Kertih. Bakti pepranian pinaka dudonan pamuput pamargin karya agung Danu Kertih ring Pura Segara ring tepi Danu Batur. Ring pamargin upacara bakti pepranian, samian krama Desa Pakraman Batur makta banten maprani. Bakti pepranian taler karauhin Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati, angganing Bupati, Wali Kota sajebag Bali, anggota DPRD Bali, miwah Ketua PHDI Bali. Tiosan punika upacara taler karauhin angganing panglingsir puri wiadin moncoling krama. Bakti pepranian taler kadagingin antuk makudang-kudang sesolahan wali minakadi baris prang-prangan sane kalanturang antuk matiti suara. Pangemong Pura Ulun Danu Batur Jero Gede Batur maosang, bakti pepranian pinaka cihna bakti saha rasa suksmaning idep majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sane sampun ngicen karahayuan saha karahajengan kasukertan jagat. Suksman prani puniki dalam rangkaian karya Danu Kertih puniki, saking kawit ngantos puput puniki rahina puput sane mangkin. Sane mangkin kari antuk bakti pepranian duwe, harus nuek bagia, baris prang-prangan, mendem bagia Pura Kerti, ring segara malih jebos, ngicen wicara di Bali, biuta di Bali, mangda jagat Bali puniki ajeg, aman, tentrem, sarwa tinandur, pala bungkah, pala gantung, sarwa ri, sarwa timupu. Sane ngawinang jagat Bali puniki dumadak-dumadik nenten kirang sandang papan, pangupa jiwa, saha sareng sami puniki umat duwe ring Bali ngutuang pikayun pidabdab sane ngawinang jagat Bali puniki aman, tentrem, kerta rahaja. Wakil Gubernur Bali, Cok Arta Ardana Sukawati nlatarang, bakti pepranian wantah pinaka pamuput pamargin karya Danu Kertih sane sampun prasida mamargi antar labda karya. Pamargin karya puniki kaaptiang prasida ngicen kasukertan sekala wiadin niskala pamekas majeng krama Desa Batur wiadin samian krama ring sajebag Bali. Pemerintah provinsi jagi setata nyokong pamargin karya. Yang terakhir dari seluruh rangkaian upacara Danu Kertih yang diselenggarakan di Segara Danu Batur. Nah, tentu apa yang kita cermati selama acara berlangsung sangat baik dan sekarang tadi pun telah berjalan dengan baik. Yang mudah-mudahan secara niskala yang telah dilakukan oleh masyarakat Bali, khususnya masyarakat Batur, ini kira memberikan kesejahteraan. Air danau yang sempat fluktuatif, naik turun, naik turun, mudah-mudahan melalui upacara ini juga bisa nanti dikendalikan dengan baik. Tentu tidak lepas dari usaha kita semua, khususnya masyarakat yang ada di sekitar sini. Tidak cukup hanya dengan upacara saja, tanpa usaha-usaha nyata, ikut menjaga lingkungan, menjaga penghijauan, menjaga kebersihan air danau. Saya kira itu yang menjadi harapan kita ke depan. Sasampune kamargiang pangubaktian, samian pamilet upacara bakti pepranian ngajeng sinarengan sareng keluarga ring wewidangan Pura Segara. Pamargin karya agung Danu Kertih, Tawur Agung Labuh Gentuh, Meras Danu lan Gunung puniki kaunggahang ring makudang-kudang cakepan minakadi Raja Purana, Lontar Kusuma Dewa, Wusana Bali, miwah Babad Batur Kelawasan sane kalinggihang ring Pura Ulun Danu Batur. Manut sastra agama, karya puniki kamargiang nglimang warsa apisan, saha pinih untat kamargiang ring warsa 2009. Karya Danu Kertih puniki wantah madue tetujon nyuciang buana agung saha nglungsur karahayuan majeng Ida Betara antuk perbawan Ida pinaka Betara Wisnu. Malarapan antuk karya agung puniki, samian wit toya ring Bali pamekas ring Danu Batur prasida rajeg kawentenane. Winata, Bali TV.